Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс Тропой Галати, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Дыууӕ боны конкурсы хайад райстой ӕхцайӕ фылдӕр ӕвзонг музыканттӕ, пианисттӕ, скрипачтӕ, вокалисттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Конкурсы дыккаг бон сӕ арӕхдзинад равдыстой вокалисттӕ. Хайадисджытӕй алчидӕр сыххӕст кодта дыууӕ зарӕджы иронау ӕмӕ уырыссагау. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба ведет тебя не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему всегда, иди дорогою добра. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты сфӕлдыстады фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурсы хайад райстой курдиатджын ӕвзонг музыканттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Новороссийск, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр регионтӕй. Ӕвзонг музыкантты курдиатӕн аргъ кодта жюри, йе сконды уыдысты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ Краснодары край, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайджытӕ. Жюрийы сӕрдар уыд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Рӕстӕтымыгъӕй хъахъхъӕнынц, ды Тома мур дӕр не ндавыс. Зӕрин тынтӕй дӕм ракӕлын, уӕддӕр, уӕддӕр мӕ не мбарыс. Ӕз зонд ӕмӕ тӕй батадтӕн, ды Томын мӕ рыст не нкъарыс. Фыццаг ирон профессионалон композитор Галаты Борисы райгуырдыл 135 азы схӕсты фӕдыл юбилейон мадзӕлттӕн фестиваль-конкурс уыд фӕстаг. Фестивалы сӕйраг нысан у композиторы бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ музыкалон аивады хицӕн хуызты курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын. Фестиваль-конкурсы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты ӕндӕр нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ дӕр. Фидӕнмӕ фӕнд кӕнынц конкурс рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй ноджы фылдӕр ӕвзонг музыкантты ӕрхонын. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.